Ndi khou vha ṱanganedza kha ino tshumelo ya nduvho ya kereke matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha pfe vho ṱanganedzea. Ndi tshumelo ya tshipentshele vha hashu. Ro vha ri tshi tea na ngoho u bvela phanḓa na u luvha Mudzimu na u mu renda ngori ene u khou bvela phanḓa na u ri tonda na u ri vhavhalela na u ri tsireledza vha hashu. Ndi Swondaha ya tshipentshele ṋamusi, ndi Swondaha ine ra vha ri tshi khou humbulavho na vhafumakadzi vhashu. Hu na pfunzo dzo dzudzanyiwaho dzine dza yelana na vhafumakadzi vhashu. Ndi ḓo takalela uri vha sedze kha Facebook zwihulwane na kha WhatsApp. Hu na WhatsApp hu na audio ine khayo hu na pfunzo dzo no yelana na Nehemia. Ndi khou dzhiela nzhele uri vha khou ita Nehemia, vha khou guda heyi bugu ya Nehemia. Zwino pfunzo hedzo naho dzi dza tshivhidzo, naho dzi tshi nga kona u shumisiwa nga vhaswa, nga vhanna, nga vhaaluwa na vharangaphanḓa. Zwihulwane ndo ḓi dzi dzudzanya ndo sedza tshifhinga tshenetshi tsha vhafumakadzi hune vha khou guda nga Nehemia. Zwino vhashu zwi ḓo vha zwavhuḓi arali vha nga sedza hedzo pfunzo, zwihulwane vhafumakadzi sa izwi vha tshi khou guda bugu ya Nehemia. Kha vha dzi ṱolele, kha vha dzi sedze, dzi ḓo vha farisa. Na muṅwe na muṅwe kha dzi sedze nga u ralo. Nga u ralo vhone vha khou ṱanganedziwa kha ino tshumelo, kha vha pfe vho ṱanganedzea. Ndi matsheloni avhuḓi, ndi khou tenda uri vhone vho vuwa na riṋe ro vuwa, ri khou livhuwa thabelo dzavho. Kha ri thome zwashu vhahashu nga u imba luimbo lwa 113 124 ri tshi renda Muṋe washu. Yesu wavhuḓi, muṅwe thimuḓi, o ri ṱoḓa o ro xela, a ri tshidza ri tshi fhela, o ri tondaho, ndiwe wo ḓaho, wo ḓa ha riṋe, zwi si u dine, u vha muthu na wa hashu, na murangaphanḓa washu, u kokodze-vho, ndi vhe wau-vho, musi u tshi fa, Yesu wo ri fha shudu fulo ḽi sa fheli, u tshi ri riṋe vhaxeli ri pfumelelwe, ri khathutshelwe, o ri lwelaho ndiwe wo bvaho ngei tshaloni, u tshi tshila, u tshi ri vulela nḓila ya u dzhenavho kha vha tshilaho. Kha ri humbele pfariso i bvaho ha Muṋe washu. Kha ri kwatamise zwifhaṱuwo zwashu. U fariswa hashu kha ino tshumelo hu bva dzinani ḽa Yehova Mudzimu washu wa lini na lini, Musika ḽiṱaḓulu na shango na zwoṱhe zwi re khalwo. Vhafunwa Murenani, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa mbiluni dzashu na matshiloni ashu na kha ino tshumelo. Amen. Kha ri bvele phanḓa na u imba lwono luimbo 113 567. 7 na 8. A ri vhusaho ndiwe wo yaho ngei ṱaḓulu vhugalani vhuhosini ha tshedzani ri ḓa henefho u luvhavho kha a imbelwe kha a bvumelwe Yesu Kristo Khosi yashu dzivha ḽa dakalo ḽashu a ri tondaho a ri tshidzaho kha a rabelwe a fulufhelwe maanḓa ashu a tshi fhela ene u ḓo ḓi ri lwela vha mu funaho u ḓo vha navho naho ri tshi bva tenda o ri fha madakalo a sa fheli hani hashu hangei seli Yesu wavhuḓi muṅwe thimuḓi. Kha ri bule zwine ra tenda roṱhe ri ri, Ndi tenda Mudzimu Khotsi Ramaanḓa oṱhe, Musiki wa zwa ṱaḓulu na zwa fhasi. Ndi tenda na Yesu Kristo Murwa wawe mubebwa eṱhe Murena washu, ene o ṱanganedzwa Muya Mukhethwa, o bebwa nga Maria musidzana, o ṱungufhadzwa misi ya Pontio Pilato, o vhambwa tshifhambanoni, o fa, o swiṱwa, o tsela muvhusoni wa vhafu, a vuwa vhafuni nga ḓuvha ḽa vhuraru, a vhuyelela ṱaḓulu, a dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha Mudzimu, Khotsi Ramaanḓa oṱhe, hune a ḓo vhuya a sengisa vha tshilaho na vho faho. Ndi tenda na Muya Mukhethwa, Kereke nthihi khethwa ya Vhakriste, khonano ya vhakhethwa, u hangwelwa ha zwivhi, u vuwa ha mivhili, na vhutshilo vhu sa fheliho. Amen. Vhashu, kha ri bvele phanḓa na u renda Muṋe washu nga u imba luimbo lwa 96. Ri ḓo imba 1 u swika 4, then ri ḓo vha ri tshi khou u ḓilugisela u thetshelesa mulayo u bvaho ha Muṋe washu. Murena ro u gwadamela dzimbilu dzo u fulufhela ri khathutshele u ri fhe mulalo wa u ri pfi Murena ri pfa ro tshinyala dzimbilu dzashu dzi a lwala hu ṅanga i ri fhodzaho u ṅwa nayo ri felaho u ri hangwele ra pfuka u ri farise u shanduka bvisa mbilu dzi sa vuḓi uri vhumbele dzavhuḓi ri funze u ṱulutshelwa ri shonange ra ḓiṱahelwa lutamo lwo. Kha Exoda 20 u bva kha 1 u swika kha 17 ndi hune ra ḓo vhala na u thetshelesa milayo ya Muṋe washu. Ndi ḓo vha ranga phanḓa. Exoda 20 1 u swika 17. Mudzimu a mbo amba maipfi haya oṱhe a ri, Ndi nṋe Yehova Mudzimu wau, we a u bvisa Egipita nḓuni ya vhupuli. Ndi songo u vhona u na midzimu i sili. U songo ḓivhaḓela mudzimu kana tshifanyiso tsha zwa ṱaḓulu kana zwa fhano fhasi kana zwa maḓini na zwi re nga ḓasi ha ḽifhasi. Zwenezwo u songo zwi gwadamela kana wa zwi rabela, ngauri Nṋe Yehova Mudzimu wau ndi Mudzimu wa vhuhali, ndi vhila mulandu wa vhokhotsi kha vhana u swika lushakani lwa vhuraru na lwa vhuṋa kha vhane vha nnyadza, hone ndi tonda vha maḓana na maḓana a vhane vha mpfuna vha tevhedza milayo yanga. U songo amba dzina ḽa Yehova Mudzimu wau nga fhedzi, ngauri onoyo ane a amba dzina ḽa Mudzimu nga fhedzi, Yehova ha nga mu litshi. Elelwa ḓuvha ḽa Savhatha u ḽi khethe, u shume maḓuvha 61, u vuledze mishumo yau. Ḓuvha ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili ndi Savhatha ya Yehova Mudzimu wau. Nga ḽeneḽo u songo fara mushumo na muthihi, iwe na murwa wau na ṅwananyana wau na mulanda wau wa munna na wa musadzi na kholomo yau na mueni o ḓaho muṱani wau, ngauri Yehova o sika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi na lwanzhe na zwoṱhe zwi re khalwo nga maḓuvha 61, a awela nga ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili. O itela zwone a tshi fhaṱutshedza ḓuvha ḽa vhuṱanu-na-vhuvhili a ḽi khetha. Hulisa khotsi au na mme au, uri u lalame u kha shango ḽe Yehova Mudzimu wau a u ṋea ḽone. U songo vhulaha. U songo vha phombwe. U songo tswa. U songo amba vhuṱanzi ha u zwifha kha wa haṋu. U songo emula nnḓu ya wa haṋu. U songo emula musadzi wa wa haṋu, na mulanda wawe wa munna na wa musadzi, na kholomo yawe, na mbongola yawe, na mini na mini zwi re zwa wa haṋu. Vhashu, kha ri aravhe milayo heyi ine ya dzumbulula vhuvha ha Muṋe washu, ine ya dzumbulula zwine Muṋe washu a funa zwone na u lavhelela zwone kha riṋe, zwine ra tea u luvhisa zwone Muṋe washu, u livhuwa nḓila ine ra tea u livhuwa ngayo. Vhashu, kha ri aravhe heyi milayo ri tshi khou bvela phanḓa na u imba lwolu luimbo lwa u ḓisola, ri vhe ri tshi khou rabela mbiluni dzashu, ri tshi khou humbela mbiluni dzashu uri Mudzimu a vhe ene a ri farisaho nga mulayo wawe, nga muya wawe, nga ḽone ipfi ḽawe, a ri hangwele vhutshinyi hashu, a ri ṱanzwe vhutshinyi hashu. U a zwi kona vhahashu, u a kona u ri ṱanzwa, u a kona u ri ṱanganedza uri ri kone u bvela phanḓa ri tshi aluwa nḓilani yawe, ri tshi mu ḓivha khwine na khwine. Kha ri imbe ulu luimbo ri tshi khou u aravha milayo yawe, ndi luimbo lwa u ḓisola. Ri kha ḓi lila u lugiswa nga muya wa u na u iswa kha nḓila yo sumbiwaho nga iwe ra ifara vhuyawe ri ḓo zwi kona lini ri ḓo ḓinakisa nga mini ndi iwe u konisaho vhatindi vha u ṱuvhaho ri fhe vhuhali ri ḓikunde u funa zwe vhe ri hu vunḓe ri ṱhukhule zwivho. Dza iwe Muṋe washu, ipfa thabelo dzenedzi uri ite nga tshilidzi. Vhashu, ngavhe Muṋe washu na ngoho a tshi ri ita nga tshilidzi. Kha ri ri musi ri tshi khou ḓilugisela u ita thabelo, ri imbe luimbo lwa thabelo 167, Mufulufheli wa Ramaanḓa u ḓivha a mu lindaho, naho maṱhupho a tshi anda, o welwa nga zwi vhavhaho, u rula zwi lemelaho ha Khotsi a mu funaho. Kha ri imbe holu luimbo, ri ḓo imba 1, 2, 3 na 4 ri tshi khou u ḓilugisela u ita thabelo. Mufulufheli wa Ramaanḓa u ḓivha a mu lindaho naho maṱhupho a tshi anda, o welwa nga zwivhavhaho u rula zwi lemelaho ha Khotsi a mu funaho u rula zwi lemelaho ha Khotsi a mu funaho. Mufulufheli ha ḽi mbilu u ḓi ri zwi farisani u pungaila vhunga tsilu kha u ṱovhowa u bvani u hone o ḓi-ntulaho tenda a tshi zwi ḓivhavho u hone o ḓi-ntulaho tenda a tshi zwi ḓivhavho. Mufulufheli a sinyuwi ha vhilaeli ha ṅali na u shengela ha nga ṱuwi ha Muṋe wawe ha ṱali na musi wa zwi sa naki u Muṋe wanga khakhi na musi wa zwi sa naki u Muṋe wanga khakhi. Mufulufheli zwi tshi ḓifha u tenda o mu ṋeaho na musi nḓila i tshi vhifha naho ne u a tendavho hu na vhuṱungu honoho hu ḓivha phaṱhutshedzo hu na vhuṱungu honoho hu ḓivha phaṱhutshedzo. Kha ri rabele. Mudzimu Khotsi ashu, vhone vha re Khotsi ashu nga Yesu Kristo, ro kwatamisa zwifhaṱuwo zwashu phanḓa tshifhaṱuwo tshavho. Ri khou funa u vha khoḓa na u vha renda, vhone Mudzimu wa mbavhalelo, Mudzimu wa tshilidzi, Mudzimu wa lini na lini, Mudzimu a re mukhethwa, khethwa, khethwa. Ri ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho, Khotsi ashu. Ro ḓiswa nga Yesu Kristo. Ri khou ḓa ngauri Khotsi ashu ri a kona u ḓa, ri a kona u ima phanḓa tshifhaṱuwo tshavho, ri a kona u amba navho, ri a kona na u vha livhuwa nga Yesu Kristo, nga mushumo wo itiwaho nga Yesu Kristo thandani ya tshifhambano, he a ri fela, he a ri rengulula, he vhushaka hashu na vhone ha thoma hone, he zwivhi zwa bvisiwa nḓilani uri riṋe ri kone u livhana navho nga heyi nḓila. Ri khou livhuwa Khotsi ashu u itwa vhana vhavho nga tshilidzi hetshi tshingafhangafha, u vha maḽaifa a Muvhuso wavho, u vha na vhutshilo vhu sa fheliho. Khotsi ashu, ri khou zwi livhuwa. Ri khou livhuwa Murwa wavho, Mutshidzi washu Yesu Kristo, we a zwi konisa, Khotsi ashu. Na zwino, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, ri khou funa u vha livhuwa. Ri khou livhuwa u vusiwa, ra ṋewa mafulufulu mangafha, ra ṋewa dzangalelo heḽi, uri ri vule nḓevhe dzashu, ro dzula na vhana vhashu, vhaswa, vhafumakadzi, vhanna, vhaaluwa vhashu, vhaeni vhashu, vhahura vhashu na vhoṱhe vho konaho u puṱedza hetshi tshirathisi uri vha kone u thetshelesa mulaedza wavho. Ri khou livhuwa Khotsi ashu, ri a zwi ḓivha uri a zwo ngo tou ḓiita nga zwoṱhe, lwo tou vha lufuno lwavho uri Khotsi ashu Nga ano matsheloni ri ḓi wane ri tshi khou kona u thetshelesa mulaedza u bvaho u bvaho Ipfini Ḽavho. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, ri khou humbela na ngoho uri hoyo mulaedza une wa ḓo vhaliwa na u ṱalutshedziwa u vhe khagala kha riṋe, Khotsi ashu, u ri vhonetshele, ri pfe zwine vhone vha amba nahone ri fune u zwi ita. Ngauri ndi hone hune vhone vha medza, vha medza mbeu yavhuḓi nga mvula heyi ine ya ḓo vha yo ri ṋeela Khotsi ashu, mibvumbi heyi ine ya ḓo vha yo ri ṋeela mvula yavhuḓi ya Ipfi ḽavho. Vhone vho zwi amba uri Ipfi ḽavho a ḽi vhuyi ha vhone fhedzi, Ḽi vha na mitshelo minzhi, ḽi vha na zwinzhi zwine ḽa zwi ita vhutshiloni hashu. Ndi zwone zwine Khotsi ashu ra khou rabela heyi thabelo, ri tshi humbela uri Khotsi ashu vhone zwe vha fulufhedzisa kha vha zwi ite, Khotsi ashu, uri Ipfi ḽavho na ngoho ḽi vhe na mitshelo yavhuḓi, ḽi ri tsivhudze, ḽi ri khwathele, ḽi ri khwaṱhise. Ḽi ri ṱuṱuwedze kha zwivhuya zwoṱhe uri ri kone u kanda hune vhone vha khou funa ri tshi kanda hone, ri kone u ima hune vhone vha khou funa ri tshi ima hone. Ri khou ḓa kha vhone, Khotsi ashu, ri tshi ḓivha maṱungu ashu, ri tshi ḓivha malwadze ashu, ri tshi ḓivha uri vhaṅwe vhashu vha thuvhoni dzi fhisaho zwi khou vha konḓela. Vhaṅwe vhashu vha na thaidzo dzo fhambananaho. Hoṱhe, Khotsi ashu, ri khou ḓa kha vhone ri tshi humbela uri kha hu vhe vhone, Khotsi ashu, vha sedzaho hu vhaisalaho, vha kwamaho hu vhaisalaho, vha fhodzaho malwadze ashu oṱhe, vha tandululaho thaidzo dza vhana vhavho. Ri khou ḓa kha vhone, Khotsi ashu, ri tshi khou tenda na uri vhone vha khou vhona zwine zwa khou itea na mabulayo haya ane a khou bvelela, mabulayo ane a khou bvela phanḓa, ri khou tenda uri vhone vha khou a vhona, ri khou tenda uri zwi tou vha lufuno lwavho, ri khou tenda na uri vhone vha a kona u zwi thivha na u zwi thivhela. Muṋe washu, lufuno lwavho lu fanela u itea. Ndi lwone lune Khotsi ashu ra pika lwone, ra amba lwone, ra fulufhela lwone, ra tenda uri zwine vhone vha khou ita ndi zwone zwavhuḓisa. Zwine vhone vha khou ita, Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, zwi dzumbulula zwine vhone vha vha zwone. Vhutshilo vhu tshanḓani tshavho. Heyo ngudo ro i guda, Khotsi ashu, ri khou i guda, na vharangaphanḓa vha khou guda. Na vha rangaho phanḓa mihasho vha khou guda. Shango ḽoṱhe u ya he ḽa guma, khuḓa nṋa dza shango. Ri khou kona u vhona, Khotsi ashu, uri vhone vha Yehova, vha Mudzimu a tshilaho, vha Mudzimu a re nṱha ha zwithu zwoṱhe, vha vhusa zwithu zwoṱhe. Ndi vhone vhane vha thivha zwa thivhea, vha vala ha valea, vha vula zwa vulea. Khotsi ashu Ramaanḓaoṱhe, ri khou tenda uri vhone ndi vhone vhane vha ḓo zwi ita nga lwone lufuno lwavho, vha ṱhafhisa zwithu zwoṱhe, vha thatha hetshi tshitzhili, Khotsi ashu. Vhone vha a kona u tshi nokisa, vha a kona u tshi thatha. Ifha vhone vho zwi sumbedza uri na maḓumbu haya vha a kona u amba nao vha a fhumudza a fhumula. Murwa wavho o kanda nṱha ha maḓi. Ri a zwi tenda, Khotsi ashu. Murwa wavho o shandukisa maḓi a vha waini. Zwino ri a zwi tenda uri a hu na tshithu na muthu ane a nga ima phanḓa havho. Zwoṱhe vhone vha a kona u zwi ita. Ri khou tenda lufuno lwavho, ri khou tenda uri ri ḓo khadiwa nga Muya wavho na nga ḽone Ipfi ḽavho na nga lwone lufuno lwavho tshifhinga tshoṱhe. Riṋe ri vhalanda vhavho, ri khou tenda uri Khotsi ashu vhone vha ḓo ri dededza. Ndi zwone zwine ra khou ḓa ri tshi humbela uri ḽone Ipfi ḽavho ḽi vhe ḽone ḽi ri farisaho tshifhinga tshenetshi, ḽi vhe tshedza, ḽi vhe muṋo, ri kone u lunga, ri kone u vha tshedza, ri kone u vha sumbanḓila kha shango heḽi. Kha vha farise vhaḓinḓa vhoṱhe vhavho, Khotsi ashu, vhane vha khou hasha heḽi Ipfi ḽavho, uri, Khotsi ashu, ri shumise tshifhinga hetshi roṱhe, ri kone u vula milomo, ri kone u amba, ri tshi vula zwipiḓa zwo fhambananaho, ri tshi ralo u ḓadza shango ḽavho nga Ipfi ḽavho. Zwirathisi zwoṱhe hezwi zwo vha zwi tshi fanela u ḓala nga Ipfi ḽavho, uri muṅwe na muṅwe a kone, Khotsi ashu, uri na musi a tshi khou sedza zwiṅwe, a ḓi kona u ḓa a puṱedza, a thetshelese, uri Muṋe washu vhone vha kone u zwi shumisa, uri vha kone u tshidza vhanzhi, vhanzhi vha vhone Kristo sa ene Mutshidzi na Muvhofhololi na Murengululi washu vhutshinyini. Muṋe washu, ro vha khakhela hunzhi, ro kandekanya milayo yavho. Ri khou humbela u hangwelwa vhutshinyi hashu, ṱanzwiwa vhutshinyi hashu nga malofha a Murwa wavho, Mutshidzi washu Yesu Kristo. Nga Muya wavho vha ri farise, tshila ri tshi vha pfa nahone ri tshi vha takadza. Ro amba navho, Khotsi ashu, tenda uri vhone vha pfa thabelo dzashu nahone vha ḓo fhindula na u fhirisa zwe ra humbela. Dzinani ḽa Kristo. Amen. Vhashu, kha ri bvele phanḓa no imba lwono luimbo 167, ri imbe 5 u swika 7. Mufulufheli a lindedzwa u ḓo ḓifulufhela-vho angari Angari zwino ndo laṱedzwa hangwi o mu tondaho u khotsi U khotsi ya Netsiwana anga mbo tshandukelana u khotsi U khotsi ya Netsiwana anga mbo tshandukelana mufulufheli Mufulufheli a tshenuwi o swika hu ofhisaho u ṱama yanga Ṱama yanga nga ṱuwi ndo welwa nga zwinkundaho unalo Una lufuni tingapfi muwe dza seli o yafhi unalo. Vha hashu ndi khou dovholola uri sa izwi hu ḓuvha ḽine ra khou humbula nga vhafumakadzi, vhafumakadzi vha khou guda bugu ya Nehemia. Ndo zwi dzhiela nṱha uri vha khou guda heyi bugu kha siaṱari ḽa Facebook hu na fhethu hune vhone vha nga kona u vhona ngudo hedzi dza Nehemia mvula tswinga ndima yo thoma ya vhuvhili vha nga kona na u zwi wana nga kha WhatsApp vha kona no to zwi thetshelesa. Zwino vhashu ndo takalela uri ndi bvele phanḓa he nda guma hone kha pfunzo dze nda dzi vhea hafho kha Facebook na kha WhatsApp vhaṅwe vhadzo vhaṅwe vhavho vho no dzi sedza kha vha dzi sedze sa izwi vha tshi khou guda heyi bugu fhedzi muṅwe na muṅwe ndi khou muramba hu nga vha vhaswa hu nga vha vhanna hu nga vha tshivhidzo Vhaaluwa, vharangaphanḓa, kha ri sedze heyi bugu zwavhuḓi, ri ḓifunze yone, i ḓo ri farisa zwihulwane musi ri tshi khou ri ri khou nyaga u vusa mutsheṱo. Ndi zwithu zwa ndeme uri ri sedze bugu heyi ya Nehemia. Zwino na ipfi ḽa ḓuvha ḽa ṋamusi ri ḓo ḽi wana hanefha kha Nehemia, ndi Nehemia 2:17. Ra swika kha ndima ya vhuraru ra tou ita verse 1 fhedzi. Hedzi dziṅwe ferese verse 2 ya ndima ya 3 u ya fhasi hangei ri ḓo bvela phanḓa nadzo tshiṅwe tshifhinga. Fhedzi ṋamusi kha tshumelo ino ya ṋamusi kha ri wane ipfi kha Nehemia ndima ya vhuvhili u bva kha 17 u swika kha ndima ya vhuraru verse 1. Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhona. Muḓi wa Yerusalema u shubi, u shubi wo ralo, dzikhoro dzo swa nga mulilo. Nḓarieni ri vuse mutsheṱo wa Yerusalema, uri ri si dzule ri vha u goḓiwa. Nda vha hanelela zwa tshanḓa tsha Mudzimu wanga tshe tsha nnyita nga vhuthu, na zwe khosi ya amba na nṋe. Vhone vha mbo ri, Nga ri mbo ḓi vuwa ri fhaṱe. Vha mbo ḓi funga, vha fara wonoyo mushumo wavhuḓi. Sanibalathi wa Horoni na Tobia khosi ya Vhaamoni na Gesumu wa Arabia vha tshi zwi pfa, vha ri goḓa vha ri sea vha ri, Naa ndi zwithu-ḓe zwine na vha khazwo? Naa ni ri ni ḓo shandukela khosi kani? Nṋe nda vha fhindula nda ri, Mudzimu wa ṱaḓulu u ḓo ri vuledzela, riṋe ri vhalanda vhawe, ro ranga ri khou fhaṱa. A vha vhoinwi a ni na tshine na kovha na riṋe, na tshi re tshaṋu fhano a tshiho, Yerusalema a si shubi ḽaṋu. Eliasibi tshifhe muhulu na vha hawe vhotshifhe vha mbo vuwa vha ranga u fhaṱa khoro ya dzinngu, vha hangula vha kwea mahothi ayo, vha fhaṱa vha guma nga dzhavhelo ḽa Hamea vha ḽi hangula, vha guma na nga dzi. Na nga dzhavhelo ḽa Hananelo. Vhashu, ndo takalela uri ri sedze verse 17 na verse 1 ya ndima ya vhuraru. Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhona, muḓi wa Yerusalema u shubi, u shubi wo ralo, dzikhoro dzo swa nga mulilo. Nḓarieni ri vuse mutsheṱo wa Yerusalema uri ri si dzule ri vha u goḓiwa. Eliasibi, tshifhe muhulu, na vha hawe na vhotshifhe vha mbo vuwa vha ranga u fhaṱa khoro ya dzinngu, vha i hangula, vha kwea mahothi ayo, vha fhaṱa vha guma nga dzhavhelo ḽa Hamea, vha ḽi hangula, vha guma nga dzhavhelo ḽa Hananele. Vhashu, musi nṋe na vhone ro thetshelesa tshipiḓa hetshi tshe ra vhala tshone, hu na zwithu zwine Mudzimu a khou ṱoḓa u amba na riṋe matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshipiḓa tshine vhashu tsha ri ṱuṱuwedza uri ri fhaṱe kana ri vuse mutsheṱo, ri vuse mutsheṱo. Zwino ri khou pfhi ri vuse hoyu mutsheṱo. Nṋe na vhone ri fanela u zwi pfha zwavhuḓi uri mutsheṱo oyu zwi khou amba mini, zwi khou amba uri ri hwale matombo na, na dzi semende na, ri suke dakana, ri fhaṱe dzi kerekena, ri fhaṱe khura dza kerekena. Ndi zwone zwine zwa khou ambiwana hafha. Vha ḓo zwi pfa uri Mudzimu u khou ṱoḓa uri riṋe ri sedze matshilo a miraḓo ya kereke ya Kristo uri o tsireledzeana. Ndi uri arali vhone vha tshi humbula nga mutsheṱo, nga luvhondo, hezwi zwine vho Yeremia vha khou zwi ita vha tshi khou fhaṱa luvhondo, vha tshi khou fhaṱa mutsheṱo, zwavhuḓi vhuḓi vha khou u fhaṱa mutsheṱo kana tsireledzo. Tshihulwane hafha ndi matshilo a vhathu. Tshihulwane ndi vhutshilo he Mudzimu a vhu vhea kha vhone. Ndi vhutshilo vhu sa fheliho he vhone vha ṋekedzwa hone vhune ha fanela u tsireledziwa. Ende a hu na zwiṅwe zwine zwa fanela u vhu tsireledza nga nnḓa ha Ipfi ḽa Mudzimu. Ndi ḽone ḽine ḽa ri tsireledza. Ndi uri arali vhone vha tshi ri nṋe ndo tsireledzea Murenani, zwine vha khou amba ndi zwa uri ndo fhaṱiwa nṱha ha Ipfi ḽa Mudzimu, ndi khou tshimbila kha Ipfi ḽa Mudzimu, ndi khou tshimbila ndi tshi khou khadiwa nga Ipfi ḽa Mudzimu nga Muya wawe, ndi khou vhusiwa nga Mudzimu. Ndi uri hu tshi ambiwa nga muvhuso wa Mudzimu, ndi hune Mudzimu a vha vhusa zwi tshi bva mbiluni. U vha vhusa mbilu yavho na vhutshilo havho. U vha vhusa hani? U vha vhusa nga Ipfi ḽawe na nga Muya wawe. Ndi zwone zwine nṋe na vhone musi ri tshi khou pfa heyi pfunzo, ri tshi khou pfa u mulaedza, ra fanela u thoma hanefho. Ri thoma kha uri ri vhusiwa nga Ipfi ḽa Mudzimu na nga Muya wawe. Zwino tsireledzo yavhuḓi ndi musi ro fhaṱiwa kha ḽeḽo Ipfi, ri tshi khou tshimbila kha ḽeḽo Ipfi, ri tshi dzulela ḽeneḽo Ipfi. Vhone ndi a vha fanyisedzela nga khovhe, vhutshilo ha khovhe vhu maḓini vha hashu. A vha koni, khovhe a i koni u amba nga vhutshilo i siho maḓini. Vhone a vha koni u amba uri vho tsireledzea na muṱa wavho. na vhana vhavho na vhaswa, munna na mufumakadzi na vhaaluwa. A ri koni u amba uri ro tsireledzea arali ri si maḓini, ri si ipfini ḽa Mudzimu. Zwino tsireledzo yavhuḓi ndi musi ro fhaṱela ipfini ḽa Mudzimu, ri tshi dzulela ḽone, ḽi tshi vha ḽone sumbanḓila, ḽi tshi vha ḽone vhutshilo hashu. Ndi one maanḓa ashu. A vha koni u amba nga ngwena vha ri heyi ngwena i na maanḓa, i nnḓa ha maḓi. Ya vha i nnḓa ha maḓi, vha i vhona i khou tshimbila nnḓa ha maḓi, vha ḓovha vha nga i rwa. Vha nga tou ruma na vhana vha tou i rwa, vha ri ha ni tou sendela kule fhedzi ni tou i rwa ngauri ndi tswina khulwane, a hu na zwiṅwe. A hu na maanḓa ane a ḓo vha sumbedza one ngauri a iho fhethu hune a fanela u vha hone. Zwino maanḓa a mutendi ndi musi vhone vha tshi ri, Ndi dzulela ipfi ḽa Mudzimu, ndi tshimbila khaḽo, ndi ḽone ḽine ra vuwela ḽone, ra ṱwela ḽone, ra lalela ḽone. Hafha muḓini wa hashu tsireledzo khulwane, ri fhaṱiwa zwavhuḓi nga ipfi ḽa Mudzimu. Ndi khou lenga ndi tshi khou ṱoḓa uri vhone vha zwi pfe uri a hu khou ambiwa matombo, a hu khou ambiwa mavu, a hu khou ambiwa semennde. Hu khou ambiwa Ipfi ḽa Mudzimu uri ḽi fanela u fhaṱa vhutshilo ha muthu, ri fanela u tsheṱelwa khaḽo. Ndi wone mutsheṱo muhulwane. Zwino vhahashu, hetshi tshipiḓa tshe ra vhala tshone, kha vha ḓo pfa tshi zwi amba hani. Zwi ambiwa nga nḓila i vhavhaho. Ndi musi Nehemia a tshi khou ri, Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhonana? Muḓi wa Yerusalema u shubi. Hmm? Tsiku ine ra vha khayo, tsiravhulu ine ra vha khayo, Khakhathi ine ra vha khayo ndi uri muḓi ndi shubi. Zwi a konadzea uri muḓi u vhe shubi. Zwi a konadzea uri vha vhatendi vha balangane, vhatendi vha si tsha ḓivha uri maḓini ndi gai hune vha vha na maanḓa, hune vha vha na vhutshilo. Vha wana vha tshi khou furalela ipfi ḽa Mudzimu. vha tshi khou furalela heyi ngoho ine ya fanela u vha tsireledza vha mishumoni, ya vha tsireledza vha dzinḓilani, ya vha tsireledza vho dzula. Na musi vha tshi khou shumisa zwirathisi, vha zwi shumisa vha na luvalo lwo ṱambaho, lwo ṱambisiwaho nga Ipfi ḽa Mudzimu. Zwino tsireledzo yashu na vhana vhashu i Ipfini ḽa Mudzimu. Zwino u khou ri vha khou i vhona na khombo ine ra vha khayo. Vhashu ndi tshone tshithu tsho u thoma tshine ra ḓo fanela u amba ngatsho, tshiimo tsha mutsheṱo na ṱhoḓea ya u vusa mutsheṱo. Ri fanela u amba nga tshiimo tsha mutsheṱo, ende ndi zwone zwine Nehemia afha a khou u humbudza vharangaphanḓa na tshivhidzo uri ri na thaidzo, hu na tsiku. Ngauri mutsheṱo wo wa, u khou amba na vhahulwane, hu na tsiku heyi. Zwino muḓi wa Yerusalema u shubi, kha ri vuse ho mutsheṱo. Tshithu tsho thoma, tshiimo tsha mutsheṱo na ṱhoḓea yo vusa ho mutsheṱo. Mara tsha vhuvhili, U shumisana na Mudzimu vha hashu uri hoyu mutsheṱo une ra fanela u vusa a ri u vusi nga nungo dzashu na maanḓa ashu, ri u vusa nga ḽone ipfi ḽawe ngauri ndi ḽone ḽine ḽa tsheṱela, ndi ḽone ḽine ḽa ri vhea fhethu hone, ndi ḽone ḽine ḽa ri farisa musi ri tshi khou fhaṱa hoyu mutsheṱo. U fhaṱiwa nga Ipfi ḽawe na nga muya wawe. Zwino u shumisana na Mudzimu ndi tshithu tsha vhuvhili. Tshithu tsha vhuraru, u shumisana nga tshashu. Musi ro fhaṱela kha Ipfi ḽa Mudzimu, musi ro fhaṱela kha muya wa Mudzimu, ndi wone muya wa Mudzimu, ndi ḽone Ipfi ḽa Mudzimu. ḽine ḽa ri ṱuṱuwedza uri ri kone u shumisana ri vhe tshithu tshithihi. Ḽi a kona u ri farisa, ḽi a kona u ri thusa, ḽi a kona u ita uri ri kone u shumisana zwavhuḓi uri zwithu zwoṱhe zwi tshimbile zwavhuḓi. Tshithu tsho thoma vhahashu, tshiimo tsha mutsheṱo na ṱhoḓea ya u vusa mutsheṱo. Uri ri kone u pfa ṱhoḓea ya u vusa hoyu mutsheṱo, ri fanela u pfa uri tshiimo kana ri fanela u sedza uri tshiimo tsho tou itisa hani. Ende ndi zwone zwine Nehemia a khou humbudza vharangaphanḓa uri tshithu tsho thoma arali ri khou nyaga u vusa mutsheṱo, ri fanela u vhona, ri fanela u sedzulusa. Verse 17, Zwino ndi hone ndi tshi vho vha vhudza nda ri, Tsiku idzi dzine ra vha khadzo ni khou dzi vhona? A i vhe mbudziso kha nṋe na vhone ya uri ri khou vhona tsiku eyina, ri khou vhona trouble eyina, ri khou vhona khakhathi eyina, ri khou vhona condition eyina. Vhashu ndi fanela u vha humbudza uri musi a tshi khou amba hezwi u khou amba a tshi khou zwi vhona. O vhudziwa nga haya mafhungo kha ndima ya u thoma. Ho ḓa Hanani kha verse 2 ya ndima 1 a mu vhudza nga tsiku heyi, a mu vhudza nga mutsheṱo. A vha ḓo pfa afho kha verse 3 hu khou pfi vha nyanetshela vha ri, Vhathu vhaḽa vha tsalela dza mathubwa vha re hangei, vha re hanengei vha kha tsiku na kha khombo khulu. Mitsheṱo ya Yerusalema i tshe yo thuthwa, dzikhoro dza muḓi dzo fhiswa nga mulilo. Zwino zwine a khou amba afho kha 17 ndima ya 2 na zwine a vha o hanelelwa zwone kha ndima ya 1 verse 3 na 4 zwi khou dzumbulula uri u khou ḓivha zwine a khou amba. Zwino u khou ri kha tshivhidzo vha khou zwi vhonana. Na nṋe ndi khou amba na vhone ṋamusi uri vha khou i vhonana i tsiko, vha khou i vhonana i khombo. Vhana vhashu vha khou ḽi wanana ipfi afho hayani. Afho hayani khovhe dzi maḓinina kana dzi khou bvela nnḓa vha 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 sa na ndavha nadzo. Khovhe dzi khou dzula maḓinina. Ndi khou ṋea hetshi tshifanyiso ndi tshi khou itela uri vha zwi pfhe uri a vho ngo tsireledzea vhana na vhaswa, vhanna na vhafumakadzi na vhaaluwa arali ra sa ṱwela ipfi ḽa Mudzimu, arali ḽi sa khou vhaliwa, ḽi si ḽone ḽine ḽa vhaliwa muḓini zwi ita uri vha sa tsireledzee. Hu na misevhe minzhi ya diabolo hangei nnḓa kha zwirathisi hafha shangoni u khou shuma u lwa na kereke. Zwino u fanela u wana nṋe na vhone ro tsireledzea, ri na luvhondo lwavhuḓi lwa Ipfi ḽa Mudzimu, ḽi ḽine ra ḽi vhala na vhana vhashu, ḽi ḽi Ipfi ḽa Mudzimu ḽine ra kona u ḽi u ḽi vhala na nga zwirathisi na nga WhatsApp ri kone u ḽi vhala. Hu wanale vhanna vhane vha ri ri khou nyanga u vusa zwa vhanna ngauri ri na need, hu na ṱhoḓea ya uri vhanna vha fhaṱiwe ipfini ḽa Mudzimu. Vha sa fhaṱiwa ipfini ḽa Mudzimu, Sathane u a kona u dzhena zwavhuḓi, vha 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 songo tsireledzea. Vhafumakadzi vhane vha khou ri ri khou ṱoḓa u shumisa hezwi zwirathisi u sa sokou amba na dzikhonani fhedzi mara ndi ri ndi khou ṱoḓa uri nguda bivhili. Dzi vhe dzo khwaṱhaho ngauri nṋe ndi khou dzhenelela, ndi khou lwela uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi funziwe. Vho rali vha mufumakadzi hu tshi khou gudiwa nga Nehemia vha ri, Ndi khou nyaga uri heyi bugu ndi i pfe zwavhuḓi sa mufumakadzi, ndi ḓivhe uri ndi nga fhaṱa hani vhutshilo hanga, ndi nga fhaṱa hani vhana vhanga, ndi nga fhaṱa hani munna wanga, ndi nga fhaṱa hani muṱa woṱhe wanga, ndi nga fhaṱa hani khonani dzanga, ndi nga fhaṱa hani vhahura vhanga, ndi nga fhaṱa hani heḽi shango. Ngauri ndi ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa kona u ri fhaṱa. Ndi musi vho vhona tsiku ine ra vha khayo, ende ndi tshone tsho lidzaho Nehemia vhahashu musi vha tshi thetshelesa afho kha 4 musi a tshi pfa haya mafhungo ndima ya u thoma verse 4 o pfa vhuṱungu. Nehemia o vha concerned, o pfa vhuṱungu. A sa tu pfa vhuṱungu fhedzi, mara a zwi pfa mbiluni yawe, a vha na tshililo mbiluni yavho, a vha convinced mbiluni yawe uri hezwi zwithu, haya mafhungo ndi anga, a si a muṅwe, a thi sumbi muṅwe, ndi thoma kha nṋe muṋe. Tshililo tshi thoma mbiluni, a tshi thomi huṅwe fhethu, tshi thoma mbiluni yanga. A vha convinced. Mara a sa tou vha convinced fhedzi, a sa pfe vhuṱungu fhedzi, a to lila, a lila, a rabela, a ḓidzima. Zwi khou itea kha vhutshilo hawe, mbiluni yawe ene muṋe. O pfa vhuṱungu, a ḓidzima, a rabela. Vha i pfa thabelo ya hone u bva afho kha verse 5 ya ndima ya u thoma, verse 5 u swika verse 11. O vha a tshi khou rabela, ende kha thabelo yawe u dzumbulula na vhutshinyi, a sa ambi vhutshinyi ha vhaṅwe, a sa sumbi vhaṅwe, a tshi thoma kha ene muṋe na muṱa wawe. Tshanduko yavhuḓi i thoma kha danda. Yesu a tshi zwi amba kha Mateo 7, u amba uri arali vha tshi khou vhona lufhanza hangei kha ḽiṱo ḽa muṅwe, kha vha thome nga danda. Ende ndi zwone zwe Nehemia a zwi ita vhahashu, o thoma kha danda. O thoma kha u ḓisedza na muṱa wawe. Vha pfa a tshi zwi amba kha thabelo yawe kha ndima yo thoma kha verse 6, Nḓevhe dzau nga dzi thetshelese, maṱo au nga a lavhelese, u pfe thabelo ya mulanda wau ine nṋe nda i ḓisa phanḓa hau ṋamusi, masiari na vhusiku, ndi tshi rabela, ndi tshi rabelela vhalanda vhau Vhaisraele, ndi tshi u bulela zwivhi zwa Vhaisraele. Vha khou zwi pfa, u khou bula zwivhi zwa Vhaisraele, zwe vha u levhela ngazwo. Mara a dovha ri mini? Na nṋe na vha hashu ro tshinya. Zwi thoma hanefho. Tshanduko iṅwe na iṅwe arali i tshi fanela u vha hone kerekeni, i thoma kha uri nṋe ndi khou ita mini, vhone vha khou ita mini. Kha khona yavho, vha pfe vhuṱungu, vha rabele. Musi hu tshi itea hezwo, hu vha na tshanduko yavhuḓi. Vha wana muṱa wavho wo tsireledzea, wo tsireledziwa nga Ipfi ḽa Mudzimu. Ndi musi zwo thoma kha vhone vhaṋe, zwo thoma muṱani, zwo thoma mbiluni, zwo thoma vhutshiloni havho, zwo thoma vhuṱunguni, zwo thoma thabeloni, zwo thoma kha uri vhone vha lila hani vha tshi lilela Mudzimu kha heḽi fhungo. Ndi tshithu tsho thoma tshe nda takalela uri musi vhone vha tshi ri ndi khou nyaga u sedza tshiimo tsha mutsheṱo, vha thoma gai? Kha ndima ya u thoma ya Nehemia, uri ri thoma kha riṋe vhaṋe. Ende riṋe vhane a ri khou amba ri, ri khou amba uri zwi thoma kha nṋe muṋe. Zwi amba uri nṋe muṋe ndi fanela u vhona uri mbiluni yanga tshiimo tsho ima hani, vhushaka hanga na Mudzimu ho ima hani. Zwi ḓo kona u pfukhela muṱani wanga, kha vhana vhanga, kha munna wanga, kha mufumakadzi wanga, kha vhaaluwa vha re hone, kha vhaeni na kha vhaṅwe vhathu. Tshanduko i thoma mbiluni, tshanduko i thoma kha muthu, tshanduko i thoma kha tshililo tshavho, Tshanduko i thoma kha thabelo yavho. Tshanduko i thoma kha u ḓidzima havho, kha u hona munango. Vha ri zwiṅwe zwithu nga nnḓa na vhaṅwe vhathu nga nnḓa ndi Mudzimuni, ndi khou amba na Mudzimu, ndo livhana na Yehova, ndi khou amba nae. Ndi tshithu tsha u thoma tshe nda ri arali nṋe na vhone ri tshi fanela uri tshiimo itshi tsha mutsheṱo ri nga tshi ḓa hani, ri tshi thoma mbiluni dzashu, ri tshi thoma kha matshilo ashu. Tsha vhuvhili vhahashu, hu vha na u shumisana na Mudzimu kha u vusa mutsheṱo. Nehemia o zwi pfa uri ro tshinya phanḓa ha Mudzimu. U thoma nga u tenda uri ro tshinya phanḓa ha Mudzimu. Nṋe na vha muṱa wanga hu na zwithu zwe nda zwi ita nga kuhumbulele kwanga, nga kuambele kwanga, nga kutshilele kwanga, hu na zwithu zwine a zwi takadzi Mudzimu, a zwi iti uri ndi vhe muthu o tsireledzeaho. Ipfi ḽa Mudzimu a thi khou ḽi dzhiela nṱha, ndi khou tshila ndi tshi khou kandekanya Ipfi ḽa Mudzimu. Ndi thoma hanefho uri vhushaka hanga na Mudzimu vhu vhe havhuḓi, ndi thoma kha u ḓivhona mulandu. Vha ḓivha a huna tshanduko ine ya nga itea arali ra sa ramba Mudzimu, mara musi ri tshi ri ramba Mudzimu zwi amba mini? Zwi amba uri Hoyu Mudzimu wa tshedza a tshi ri vhonetshela nga Ipfi ḽawe, ri fanela u kona u ḓisedza. Ri fanela u kona u zwi vhona uri hu na zwithu zwine a ri khou zwi tshimbidza zwavhuḓi, zwi ita uri ri sa vhe vhathu vho tsireledzeaho. Ri ṋaṋa u ḓisa statistics tsha u kwashea ha kereke. Ri ṋaṋa u khwaṱhisa fhungo ḽa uri Kereke i khou vhaisala. Kereke a i ngo tsireledzea. Kha vha humbule musi vha tshi khou ri, Hai, a zwi faneli u vha nga u ralo. Mara zwino zwi fanela u thoma gai? Zwi thoma kha uri vhone na nṋe ri tende mulandu. Ri dzule fhasi hanefho hune ra rabela hone, hanefho hune vha lila hone, vha lilele Mudzimu. Mara musi vha tshi lilela Mudzimu, a vha sokou lila fhedzi zwa fhelela mbiluni. Hu na zwine zwa fanela u itea. Nehemia o vha a ndumi, o vha a ane a ṋekedza tshinwiwa vhamusanda vha tshi fanela u nwa zwinwiwa vha fanela u thoma hu fanela u thoma thestiwa. Zwino o vha a ndumi nga heyo nḓila, o vha a tshi testa zwiḽiwa zwa khosi. Zwino o vhidziwa nga Mudzimu, fhedzi ha ngo vhidziwa uri a litshe mushumo wawe. Vhone vha fanela u zwi pfa zwavhuḓi. Ha ngo vhidziwa sa Ezra. Ezra kha ndima kha Ezra 7 vha nga vhala 6 u ya phanḓa, vha ḓo zwi vhona uri o vhidziwa lwa tshipentshele lwa uri a tou guda mulayo wa Mushe, a ḓivhe mulayo wa Mushe, a ite wone full time. Mara Nehemia ha ngo vhidziwa nga heyi nḓila, o vhidziwa sa nṋe na vhone vhane ra vhidziwa ri tshi khou shuma. Vha vhidziwa vhanese, vha vhidziwa vhathitshara, vha vhidziwa vha manedzhara, vha vhidziwa vha ramabindu, vha vhidziwa vha mufhaṱi, vha vhidziwa vha kha mushumo une vha khou shuma wone. Mara musi vho vhidziwa nga heyo nḓila, vha vhidziwa uri vha mushumoni wavho, vha vhone ndeme yavho na mushumo wavho wa uri kereke i tsireledzee, muvhuso wa Mudzimu u tsireledzee nga u angaredza. Zwi amba uri mushumo wavho, buḓo ḽavho a ḽi vha thivheli. Ḽi tou ṋaṋisa uri vhone vha kone u shuma. Ndi uri arali vhone vha nese, vha a ḓivhudzisa uri, Ndi nga shuma hani muvhusoni wa Mudzimu, kerekeni ya Mudzimu, u ḓisa tsireledzo ya vhana vha Mudzimu? Ndi mudededzi, ndi manedzhara, hu nga vha banngani, hu nga vha gai. Ndi nga thusa hani nga zwifhiwa zwanga uri hu kone u vha na tsireledzo yavhuḓi. Vha shumela muvhuso wa Mudzimu, vha shumela Mudzimu vha hanefho hune vha vha hone. A vha pfi vha vhe mufunzi, vha shumela Mudzimu vha hanefho hune vha vha hone. Ende ndi zwone zwe Nehemia a zwi ita. A fanela u negotiator mbidzo yawe. Na buḓo ḽawe a negotiate, a amba na Mudzimu, vha wana a tshi fhedza miṅwedzi ya 4 a tshi khou amba na Mudzimu uri ndi zwi itise hani uri vha sa wanga hoyu ane nda mu shumela a sa vhone hu na khuḓano, nda sa nge ndi khou tswa zwiṅwe zwifhinga ndi khou ita zwiṅwe, mara ndi kone u ḓivha uri ndi shumisa hani, ndi shuma hani heyi mishumo uri hezwi zwifhiwa zwanga ndi kone u zwi shumisa zwavhuḓi. Kha ndima ya vhuvhili ya Nehemia vha vhona a tshi ita hezwo zwithu. Vha vhona a tshi ṱoḓa na maṅwalo, vha vhona a tshi ṱoḓa na zwiko, resources, a tshi khou ṱoḓa uri a kone u shuma mushumo wa Mudzimu. Vhone ndi zwone hu nga vha hu sa khou ṱoḓea dzi visa, hu sa khou ṱoḓea hezwi zwithu zwoṱhe, mara hu na zwine vhone vha zwi ḓivha uri arali nṋe ndi mudededzi wa tshikoloni, mbidzo yanga i yelana na buḓo ḽanga. Zwi amba uri vhukoni hanga ndi fanela u vhu shumisa, ndi fanela u negotiator na mihumbulo yanga na Mudzimu wanga uri ndi nga shuma hani kerekeni sa mudededzi, ndi nga shuma hani kerekeni uri tshifhiwa tshanga tsha vhunese tshi vhonale kerekeni, tshifhiwa tshanga tsha u rikhoda tshi vhonale kerekeni, tshifhiwa tshanga tsha vhumanedzhara tshi vhonale kerekeni, uri heyi tsiku ine ra vha nayo ndi vhe phindulo yayo hanefha he nda ima hone, ndi sa khou bva kha buḓo ḽanga, mara ndi tshi khou ri buḓo ḽanga ḽi fanela u vha pfariso khulwane kha kereke ya Muṋe wanga. Ndi ndima ya vhuvhili vhahashu ine Nehemia a khou tshimbila a tshi amba na Mudzimu. a tshi vhona maanḓa a Mudzimu, ende hoṱhe vha ḓo wana vha ḓo vhona a tshi khou amba na Mudzimu. Kha vha ḓo pfa hanefho kha ndima ya vhuvhili verse 4. Khosi ya mbo ri, Zwino-ha tshine wa nkhumbela u tshi ralo ndi mini? Nṋe nda ranga u rabela Mudzimu wa ṱaḓulu. A vha ḓo pfa na musi o tenda zwe Nehemia a amba. Verse 6. Khosi na mufumakadzi we a vha o dzula nae vha fhindula vha ri, Lwendo lwau lu ḓo fhela lini? U ḓo vhuya lini? Zwino khosi i tshi funa u nthuma, nṋe nda bula tshifhinga. Vha zwi pfa uri Mudzimu u khou vula dzinḓila, Mudzimu u khou farisa. Kha verse 8 hangei fhasi fhasi, musi o no amba uri u ḓo vhuya lini nahone u khou ṱoḓa dzi resources dzifhio, zwine a fanela u zwi shumisa ndi zwifhio. Fhasi fhasi kha verse 8, khosi ya ṋea zwenezwo. Zwauri ngauri tshanḓa tsha vhuthu tsha Mudzimu tsho vha tshi kha nṋe. Vha zwi pfa tshifhinga tshoṱhe u vhona tshanḓa tsha Mudzimu. Na musi a tshi dzhena Yerusalema, a tshi ita tsedzuluso ene muṋe, a tshi amba na Mudzimu ene muṋe, a sa khou ṱoḓa uri vharangaphanḓa vha Yerusalema vha thome u ḓivha uri o swika. A vha a na Mudzimu, a tshi khou ṱoḓa uri Mudzimu a mu farise uri a kone u vhona uri ndi gai hune a fanela u kanda, ndi mini zwine a fanela u ita. Kha verse 12, Nda kona u takuwa hu vhusiku ndi na vhanna vha si gathi, ndi songo vhudza muthu zwi re mbiluni yanga zwi tshi bva ha Mudzimu wanga zwine nda ḓo itela muḓi wa Yerusalema. Tshililo tshi thoma mbiluni. Tshililo tshi thoma kha uri buḓo ḽanga na mbidzo yanga ndi zwi ita hani. Ende arali hu na zwine nda fanela u thusalea ngazwo ndi humbela Mudzimu, Mudzimu wa vula nḓila. Khosi yo tenda. Mara musi o no swika Yerusalema, vha vhona muthu ane a khou thoma nga u rabela, nga u ita tsedzuluso, ngauri mbidzo yanga na buḓo ḽanga ndi nga kona u zwi shumisa hani. Ha khou phushiwa nga muthu. Ene muṋe u khou zwi ita. Vhone vha fanela u vha na tshililo hetsho mbiluni yavho uri arali hu na Sunday school, arali hu na dzikiḽasi dzo fhambananaho dza kereke, arali hu na vhaswa, hu na type dza vhaswa vha re na 20 years, vha re na 30 years, na vha re na 30 u ya nṱha, na vhane vha khou ri nṋe ndo fhulufhuwa, a thi tsha kona u vhingiwa, a thi tsha kona u, ndi a thi tsha, a thi tsha funa no funa, ndi khou funa u dzula ndi ndoṱhe. Ndi a vha litshana. Nṋe ndi pfhi ndi khantselara hangei nnḓa, vhathu vha nḓivha sa muthu ane a khantsela, sa muthu ane a dededza, vha nḓivha sa muthu ane a vha nese, sa, vha nḓivha sa muthu ane a vha manedzhara, vha nḓivha sa muthu ane a ranga phanḓa vhathu. Avha vhathu vhane vha vha kerekeni vhane vha khou lila, ndi nga shumisa hani Muṋe wanga? Vha vhe na tshililo hetsho tshi thome kha vhone. Hu ro ri, hu ḓo ri musi zwenezwo hu tshi ḓisiwa khuwelelo, vhone vha fanela u dzhena-ha khayo. Ndi tshipiḓa tsha u fhedzisela tshine ra khou dzhena khatsho, tshipiḓa tshe ra amba ngatsho vha hashu. Tsha u thoma ro amba nga tshiimo na ṱhoḓea. Vho zwi vhona uri hu khou shaea thabelo, hu khou shaea vhone vha vhoṱhe, vha ambe na Mudzimu vha vhoṱhe. Tshumisano na Mudzimu. Hu khou shaea vhone na Mudzimu vha ambedzane kha mbidzo yavho na buḓo ḽavho. Vha vhe na zwine vhone vha ri, Nṋe ndi muraḓo wa kereke a re na buḓo, a re na mbidzo. Hu na zwithu zwine nda fanela u ita kerekeni ya Muṋe washu, zwi sa khou phushiwa nga muthu, zwi tshi khou tou itiwa ngauri ndo vhidziwa nga Mudzimu hafha shangoni heḽi uri ndi wane tshelede nga buḓo ḽanga, mara ndi dovhe hafhu ndi shumele Mudzimu nga ḽeḽo buḓo, nga zwifhiwa zwine nda vha nazwo. Zwino vha ambe na Mudzimu, vha lwe na Mudzimu uri a vha farise uri ndi zwifhio zwine vha fanela u ita zwone. Ndi ndima ya vhuvhili ya Nehemia. Mara zwino ri khou fanela u dzhena-ha kha ndima ya vhuraru. Ndi tshipiḓa hetshiḽa tshe nda ri a ri tshi vhale vha hashu. Ndi Nehemia ndima ya vhuraru verse 1. Ri kha ḓi ḓo amba zwithu zwinzhi nga ndima heyi ya vhuraru vha hashu, i na zwithu zwinzhi. Mara fhedzi ndo takalela uri musi zwino ri tshi khou ri Ri khou fanela u shumisana vhahashu. Vhone vho no amba na Mudzimu. Vhone vho no vhona tshililo. Vho no vhona tshiimo. Vho no vhona ṱhoḓea. Vho amba na Mudzimu nga buḓo ḽavho na nga mbidzo yavho, nga vhushaka havho na Mudzimu. Vha khou zwi vhona uri vhone vha a shayea kerekeni. Tshifhiwa tshavho a si mistake. Vhone vha tshidina tsha ndeme kerekeni arali kereke i tshi khou fanela u tsheṱeliwa, i tshi khou fanela u shumiwa. Hu na shango ḽine riṋe a ri nga koni u swika khaḽo, ndi shango ḽavho vha vhoṱhe na Mudzimu. Ndi tshipiḓa tshine vhone vha fanela u tshi u shuma tshone. Ende ndi yone nḓila ine vhone vha fanela u zwi pfa ngayo uri a vho ngo vhidziwa uri vha ḓe vha shume vha vhe thitshara zwi fhelele kha vhuthitshara na u hola havho na u fhaṱa muṱa wavho physically. No! A vho ngo vhidziwa uri vha vhe manedzhara, vha thuse shango, vha ite zwoṱhe zwine shango ḽa khou ṱoḓa uri vhone vha kone u hola. No! Tshifhiwa tshavho tshiṅwe na tshiṅwe vhone tshi fanela u vha thusa, ndi zwone. Ndi buḓo ḽavho, ndi zwone. Mara vha fanela u sedza, vha negotiator na Mudzimu, vha amba na Mudzimu uri ndi mini zwine nda fanela u ita zwone. A thi ngo sokou ḓa, a thi sokou ḓa kerekeni nda dzula. A zwi konadzei. Hu na zwiṅwe zwithu zwine vhone vha khou funa uri ndi zwi ite uri ndi tsireledze kereke yavho nga ipfi ḽavho na nga muya wavho. Ndi mini zwine nda fanela u ita zwone? Ro zwi amba vhahashu. Vha fanela u amba na Mudzimu. Vha fanela u negotiator na Mudzimu. Ndi Nehemia 2. Mara Nehemia 3 i tshi thoma, i khou thoma kha uri ri tea u shumisana. Zwino hafha kha verse 1, Eliasibi ndi tshifhe muhulu na vhahawe vho tshifhe vha mbo vuwa, vhashu vha mbo vuwa vha ranga u fhaṱa khoro ya dzinngu. Ndi khou ṱoḓa uri ri ambe nga havha vhotshifhe na u fhaṱiwa na u vuwa havho na u fhaṱa havho khoro. ya dzinngu, vha i hangula, vha kwea mahothi ayo, vha fhaṱa vha guma nga dzhavhelo ḽa Hamea, vha ḽi hangula, vha guma na nga dzhavhelo ḽa Hananele. Zwino vhashu, hezwi zwi fanela u vha humbudza uri vhathu ro fhambana. Zwino havhaḽa vhane vha khou tevhela pfunzo edzi dze ra dzi dzudzanya nga ha Nehemia a vha dzi sedze kha WhatsApp vha dzi sedze vha ḓo zwi vhona uri ri khou shuma nga ipfi C ḽa English. Ro no ita C dzo swika 35 kha ndima ya u thoma na ndima ya vhuvhili. Ndima ya u thoma i na C dza 10, ndima ya vhuvhili i na C dza 25. Zwino hafha kha vese heyi hu na C dzo no swika 10, 12 hanefha fhedzi kha verese yeneyi. Uri tsho thoma vha hashu, arali ri tshi khou fanela u shuma zwavhuḓi, ri tshi khou fanela u fhaṱa kereke, hu fanela u khomphailiwa list, ndi tshithu tsho thoma u khomphaila list, u khomphaila profile. Ende profile yo thoma hafha hu khou ambiwa nga tshifhe muhulu. Ende vhone vha fanela u zwi pfa uri arali ha vha ambiwa nga tshifhe muhulu hu khou ambiwa nga mini, ha vha dzhenisiwa tshifhe muhulu hu khou ambiwa nga mini. Hu khou pfi tshifhe muhulu Eliasibi na vho na vhaṅwe vho tshifhe vho fhaṱa khoro ya dzinngu, vhone vha zwi ḓivha uri nngu dzi shuma mini. Nngu a si dza zwiṱhavhelo na, vho tshifhe a vha shumani na zwiṱhavhelo na. Zwi nga zwezwiḽa musi Zerubabele na tshigwada tshawe vha tshi ḓa, tshe vha thoma ngatsho ndi aḽeṱare. Vhone kha vha yo vhala Ezra 3 verse 1 u swika 6, vha ḓo zwi vhona uri vha tshi thoma vha tshi tou ri ga, tshiṅwe tshithu tshe vha thoma ngatsho ndi u sedza fhethu hune aḽeṱare ya fanela u fhaṱiwa hone. Ngauri mini? Thabelo ndi tshithu tsha u thoma. Nehemia a tshi thoma, u thoma nga thabelo. A tshi pfa tshililo, a tshi pfa mafhungo, u thoma nga thabelo. Zerubabele na tshigwada tshawe vha tshi swika Yerusalema, vha thoma nga aḽeṱare. Aḽeṱareni hu itiwa mini? Hafha Nehemia a tshi fhaṱa mutsheṱo, a tshi vusa mutsheṱo, hu ranga phanḓa vhotshifhe. Vhotshifhe vha shuma mini? Why vha tshi ya u vusa khoro ya dzinngu. Nngu dzi shuma mini? Vhone na nṋe ri khou humbudziwa uri a hu na uri vhushaka hashu na Mudzimu vhu fhaṱiwe arali vhu sa thomi aḽeṱareni. Vhu thoma tshifhambanoni, vhu thoma kha malofha. Not a dzinngu edzi dzine dza khou ḓo vuleliwa hafha nga magethe haya ane vho tshifhe muhulu vhahulu vho Eliasibi vha khou vusa. Zwi khou tou vha humbudza fhedzi uri arali vhushaka hashu vhu tshi fanela u fhaṱiwa zwavhuḓi, zwi thoma aḽeṱareni. A vha yo guda Ezra 3, 1 u swika 6, vha ḓo pfa hu tshi ambiwa nga zwiṱhavhelo. Vha thoma hanefho. Zerubabele na tshigwada tshawe, 80 years back, vho thoma hanefho. 60 years back, vho thoma hanefho. Musi Hagai na Zakaria vha tshi vusa thembele, zwi thoma aḽeṱareni. Zwino na hanefha, Eliasibi tshifhe muhulu na vhaṅwe vhotshifhe vha thoma u vusa khoro ya dzinngu, ngauri mushumo wa dzinngu ndi zwiṱhavhelo. Zwi thoma kha zwiṱhavhelo, zwi thoma kha u ṱhavhiwa, zwi thoma kha u pfa vhuṱungu, wa vhona malofha wa ri ndi one ane a ḓo ntshidza. Ndi hone hune vhushaka ha thomiwa hone. Uri ri fhaṱe zwavhuḓi vhahashu, ri songo hangwa uri na musi ri khou khomphaila list heyi, ri tshi khou sedza dzi profile hedzi, fhungo ḽa vhufunzi, fhungo ḽa vhaavhi vha ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha ḽa ndeme. Mara a si vhafunzi, ndi behind vhafunzi. Ndi vhane vha fanela u ri sumbedza Kristo tshifhinga tshoṱhe. Mufunzi muhulwane, Yesu Kristo, ndi ene ane a fanela u ḓa kha picture. Tshifhinga tshoṱhe musi ri tshi khou ṱoḓa u fhaṱa, ende ndi zwone zwine vha vhona vhotshifhe vha tshi ḓa phanḓa vha tshi amba nga zwa aḽeṱare, vha tshi amba nga u fhaṱa dzikhoro dza dzinngu, ngauri vha fanela u ri livhisa kha tshifhambano, kha malofha. Ende ndi kha kha list ine ra i compiler ri fanela u sedza hezwo zwithu. Ndi tshithu tsha u thoma, ndi C ya u thoma. C ya vhuvhili ndi consecration, zwine ra nga ri dedication, uri aḽeṱareni ndi hune ha hangulwa, ndi hune ha kumedzwa zwidzimu. Vha zwi vhala zwavhuḓi hangei kha Ezra 3 verse 3b u swika C 6. Vha ḓo zwi pfa a tshi khou amba Ezra. A vha ḓo pfa kha Ezra 3 verse 3 u swika 6. Yeneyo aḽeṱare vho i fhaṱa vhudzuloni hayo ha kale, naho vho ita vha tshi ofha dzitshakha dze dza vha dzi kha eneo mashango, vho ṋekedza zwidzimu. Consecration, vho ṋekedza zwidzimu, dedication, zwa Yehova khayo, zwidzimu zwa matsheloni na zwa madekwana. 4 vha mbo ita vhuṱambo ha mishasha vha tshi tevhedza Maṅwalo, vha ṋekedza zwidzimu, a vha ḓo pfa zwi khou dovhololiwa, zwa eneo maḓuvha oṱhe, vha nga tshivhalo tshazwo vha tshi tevhedza maitele a eneo maḓuvha oṱhe, tshifhinga tshoṱhe vha tshi tevhedza mulayo, vha tshi tevhedza maitele. Ndi Ezra hafhu kha Ezra 7 verse 6, ndi muḓivhi wa milayo, o vha funza mulayo, o vha funza uri hu fanela u itiwa mini. Ndi zwine tshifhe a vha zwone, u fanela u funza mulayo, u fanela u funza maitele. Vho zwi ḓivha, vha ita hayo maitele. A vha vhale 5 na 6. Kha 6 hu pfi, U ṋekedza Yehova zwidzimu vho ranga nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa ṅwedzi wa vhuṱanu na vhuvhili, naho na naho misi iyo muteo wa nnḓu ya Yehova u sathu u vhewa. Consecration, dedication, u hangula Zwo itiwa nga heyo nḓila. Zwino ndi zwone zwine vhotshifhe vha fanela u sedza khoro dza dzinngu, ngauri mushumo wavho ndi wo livhana na dzinngu. Zwi amba uri zwi yelana na, ndi uri na musi ri tshi khou fhaṱa holu luvhondo, zwi fanela u yelana na uri vhone vha kona zwifhio, vho vhidzelwa kha zwifhio. Profile i fanela u sumbedza, i fanela u khomphailiwa uri i sumbedze uri vhone vha kona zwifhio. Consecration ro amba ngayo. Mara tsha vhuraru, compass, direction. A thi nga ambesi ngatsho ngauri ndo amba nga tshifhe. Mushumo wa tshifhe, a ri khou fanela u hudza vho tshifhe, a ri khou fanela u hudza vhafunzi tshiduloni nga u tou sedza tshidulo fhedzi. Ri vha hudza vha tshi khou shuma mushumo wa Mudzimu. Mushumo wavho ndi u itani? Ndi u rabela na u funza mulayo na u funza ipfi. Tshifhe mushumo wawe kha Old Testament ndi u ṋekedza zwidzimu, ndi u rabela, ndi u funza mulayo, ndi u ṋea compass, ndi u ṋea direction. Ende ndi zwone zwine mufunzi a vha zwone, ndi u ri isa kha Kristo, mufunzi washu muhulwane, ane a ri vhusa nga Ipfi ḽawe. Ndi u ri isa kha khamphasi ya vhukuma, Yesu Kristo. Ndi C ya vhuraru. C ya vhuṋa, consistency, u vha na consistence. Vho zwi pfa musi ndi tshi khou vhala hafhaḽa kha Ezra, kha Ezra 3. Verse 3 u swika 6, Vho ita hezwi zwithu vha tshi tevhedza maitele, vha tshi tevhedza mulayo wa Mushe. Ndi uri zwithu zwoṱhe zwi fanela u itiwa zwi tshi tevhedza, hu fanela u vha na consistency. Kana ri khou amba ri kha Old Testament, kana ri khou amba kha New Testament, kana ri khou amba ṋamusi, arali ri tshi khou fanela u fhaṱa kereke, ri fanela u tevhedza Ipfi ḽa Mudzimu. Ri fanela u tevhedza maitele a Mudzimu, church order. Ri fanela u tevhedza zwine Mudzimu a funa zwone. Hu fanela u vha na consistency. A hu na kereke ine ya rangiwa phanḓa nga iṅwe nḓila nga nnḓa ha Ipfi ḽa Mudzimu. Hu fanela u vha na consistency. Arali compass yashu i tshi ḓo ri ṋea direction yone, mara u funa u vha na cooperation ya hanevho vhane vha ṋea heyo compass, vhane vha ṋea heyo consistency. Vha zwi vhona kha Ezra, kha Ezra 10, musi a tshi khou lila, musi a tshi khou fanela u ḓisa tshanduko, vha wana a tshi khou lila, a tshi khou pfa vhuṱungu, a swika hune a ṱanganedziwa muṱani wa muṅwe tshifhe. Vha zwi pfa afho kha Ezra 10 verse 6. Ezra a mbo ṱuwa henefho he a vha o livhana na nnḓu ya Mudzimu, a dzhena nḓuni ya Yohanani murwa wa Eliasibi. Eliasibi vha mu ḓivha. Eliasibi ndi tshifhe muhulu kha Nehemia 3 verse 1. A lala henefho a songo ḽa, a songo nwa tshithu, ngauri o vha o ṱungufhalesa nga holo nga hoyo mulandu wa vhabva vhuthubwa. O vha a khou pfa vhuṱungu ha vhutshinyi, mara u fanela u eḓela ha tshifhe muhulu muḓini wa ṅwana wa tshifhe muhulu Yohanani murwa wa Eliasibi. Mara na hanefha kha Nehemia 3 vha vhona tshifhe muhulu a sa shumi a yeṱhe. Hafha fhethu hu ambiwa nga plurality ya u shuma, hu ambiwa nga vhashumi, a hu ambiwi nga mushumi. A huna one man show. Ndi Eliasibi na vhahawe in fellowship with na vho tshifhe vhaṅwe, hu vha na heyo cooperation. A ri ye kha 6, capacity vha hashu. Hu khou ṱoḓea capacity, ende ndi zwone zwine vha vhona hu tshi khou ṱoḓea vhane vha ḓivha mulayo. Vha zwi pfa afho kha Ezra 7 verse 6. Onoyo Ezera o gonya a tshi bva Babele, o vha e mufunzi wa maṅwalo na muḓivhi wa mulayo we Mushe a u ṋea nga Yehova Mudzimu wa Isiraele. O vha mini? O vha e mufunzi wa maṅwalo na muḓivhi wa milayo. Zwino capacity ri a i shaya. A ri khou shaya fhedzi nomboro, quantity, ri khou shaya na quality, ri khou shaya capacity. Zwi amba uri ri fanela u sedza uri vhana vhashu vhaṅwe vhavho vha ya vhufunzini, ri rabele, ri ambe na Mudzimu uri Mudzimu a ḓise vho Ezra vhanzhi vhane vha ḓo ri vhalela mulayo, vhane vha ḓo ḓivha mulayo, vhane vha ḓivha ipfi, vhane vha ḓo funa u ḽi funza. Vhone arali vha mubebi, arali ṅwana wavho a tshi khou ri ndi khou funa u ya vhufunzini, vha songo hana vha thivha. Kha vha rabele vha nge Hanani we a ri ndi kumedza hoyu ṅwananga Samuele a dzule haningei thembeleni. Hu na vhane vha fanela u kumedziwa nga heyo nḓila. Vhone vha ri ndi ḓo vha tshiṱhavhelo nṋe mubebi. Ee, hai nda ndi tshi khou funa a tshi vha na ḽiḓu ḽihulu, a tshi vha na hezwi, mara ndi khou funa a tshi ya nḓuni ya Mudzimu a shumele Mudzimu nga heyi nḓila yo nga Ezra hafho kha Ezra 7 verse 6. Ndi capacity i fanela u vha na vhane vha tenda u vhidziwa vha vha vhafunzi vha tou shuma wonoyo mushumo. Ha vha na vhane vha ḓo shuma vha na buḓo vho no nga vho Nehemia, a hu na thaidzo. Vha fanela u shuma vha kha buḓo ḽavho na mbidzo yavho vha tshi khou ita. Mara hu na vhane vha fanela u shuma sa Ezra. Ndi capacity ine ya fanela u itea. Zwi thusa mini? Zwi thusa kha C heyi ya vhu-7 ya coaching, ya teaching, ya reformation. A hu na reformation hu si na ipfi ḽa Mudzimu ḽi siho kha center. A vha yo vhala Ezra 10, vha vhale na Nehemia 10, vha ḓo zwi vhona uri havha vharangaphanḓa vhavhili nga capacity yavho, muṅwe a mufunzi, muṅwe a murangaphanḓa, vho ḓisa tshanduko khulwane. Vha vhala Ezra 10, vha vhala na Nehemia 10, vha ḓo vhona nga tshanduko heyo ho vha na coaching khulwane, ngauri vho vha na capacity khulwane and vho vha na cooperation yavhuḓi, vho vha na consistency, vha ḓisa compass, vha ḓisa direction. Zwino coaching i a ṱoḓea, pfunzo i a ṱoḓea uri hu vhe na vhathu vhane vha nga kona u fhaṱiwa, vha vha na capacity. Vha kona u fhaṱana, ha vha na cooperation, vha vha na maitele avhuḓi, consistency, vha vha na nḓila yavhuḓi, direction. 8 construction. Ndi khou tou bva amba nga Ezra 10 na Nehemia 10. Vhone vha i sedze, vha ḓo zwi vhona uri ho vha na construction, ho vha na mushumo wo itiwaho, ho vha na reformation. Ya yo ḓa nga zwililo musi vha tshi khou fhaṱa, musi vha tshi khou construct, hu na zwine vha fanela u distract. Ndi nga iṅwe nḓila musi vha tshi fhaṱa zwithu, vha tshi fhaṱulula zwithu, vha tshi vusa mutsheṱo, hu na hune vha fanela u thutha, hu na zwithu zwe zwa fhaṱiwa zwi si zwavhuḓi zwine vha fanela u thutha. Ndi construction i tshimbila nga yeneyo nḓila. Zwino ho vha na zwililo zwinzhi kha Ezra 10 na Nehemia 10, vha zwi pfa. 9 challenge. Challenge vhahashu, tshithu tshi vhavhesaho ndi musi vha tshi khou lwa, vha tshi khou ri ri khou nyaga u constructa, ri khou nyaga u reforma, ri khou nyaga u fhaṱulula mutsheṱo, ri khou nyaga u thusa uri ri vhuise vhutshilo. Vha wana kha u vhuisa ho vhutshilo, thi ri kha ḓi amba nga Nehemia 3 verse 1, ri kha ḓi amba nga tshifhe muhulu. Vha wana hezwi vha tshi khou u ita hoyo mushumo, vha wana Eliasibi wa hone, hoyo ane a vha tshifhe muhulu, a tshi khou vha ṋea challenge khulwane. Arali vhone vha vhala Nehemia 3 vha ya ngei kha 20 na 21, zwi khou vhonala Eliasibi a na ḽiḓu ḽihulu nga maanḓa. Ndi uri u na ḽiḓu ḽihulu ḽine hezwi vhaṅwe vha tshi khou fhaṱa thungo dziṅwe, heḽo ḽiḓu ḽi dzhia side hei ḽa dovha ḽa dzhia side hei. Vha zwi pfa afho hu tshi pfhi kha Nehemia 3 verse 20, we a vhandekana nae a tshi fhaṱa thungo ya nṱha ndi Beruki murwa wa Sabii. Sabai, mutsheṱoni wa vhuvhili une wa bva tshikhuḓoni wa guma nga muṋangoni wa nnḓu ya tshifhe muhulu Eliasibi. Yo guma nga muṋangoni wa nnḓu ya Eliasibi. Okay, zwa zwi tshi fanela u guma hanefho. Mara kha 21, we a vhandekana nae a tshi fhaṱa ndi Meremothe murwa wa Uria murwa wa Hakotsi, o fhaṱa mutsheṱo we wa ranga nga muṋangoni wa nnḓu ya Eliasibi, a gumisa nga hune nnḓu ya Eliasibi ya guma. Zwino hezwi ri tshi khou ambiwa nga nnḓu ya Eliasibi, tsini na muṋango wa Eliasibi, hu tou vha uri a ri na tshifanyiso afho, vha ḓo zwi vhona uri o vha na mansion. Eliasibi o vha na ḽiḓu ḽihulu ḽe vhaṅwe vha tshi khou fhaṱa nga hafha, vha tshi khou fhaṱa nga hafha, vha kuḓana na nnḓu yawe. Vhaṅwe vha nga hangei vha kuḓana na nnḓu yawe ngori yo vha i khulwane. Ri khou amba nga tshifhe muhulu. Ndi challenge ine vho tshifhe vhahulu ine vhafunzi vha fanela u i sedza. Vhane vha ranga phanḓa ipfi ḽa Mudzimu vha fanela u i sedza. U ḓipfumisa kerekeni vha fanela u zwi sedza. Kha ri ye kha 10 C ya vhu 10, constraints. Vhahashu, zwo bva kha yeneyo challenge, ha ngo soko vha na ḽiḓu ḽihulu. Musi vha tshi mu sedza hoyu Eliasibi tshifhe muhulu, ri kha ḓi amba nga Nehemia 1, fhedzi ri khou tou vho ri khou amba nga Eliasibi. Eliasibi ane a vha tshifhe muhulu o ita mishumo minzhi, o shuma na vhathu vha hawe, o shuma na vhashumi ngae vhotshifhe, mara o ḓisa challenge C number 9 ngauri u na ḽiḓu ḽihulu. Mara a si thaidzo yo u vha na nnḓu khulu, thaidzo i hafha kha constraints. Musi vha tshi ya ngei kha Nehemia 13 vha vhala 1 u swika 9 ine ri ḓo ya khayo tshiṅwe tshifhinga, ndi khou sedza tshifhinga hafho. Kha Nehemia 13 1 u swika 9 o vha na business relationship na Tobia. Vhone ndi khou pfa na ma. Ṱhaṅwe na mavhudzi avho a vho thoma u ima, malofha avho a vho thoma u shavha. O vha na business relationship na Tobia. Tobia swina ḽa u fhaṱiwa ha mutsheṱo wa nnḓu ya Mudzimu. Khoyu tshifhe muhulu, business relationship na Tobia. Ndi khou amba Muamonite. Vha vhala nga Tobia vha ḓo zwi pfa uri Nehemia hezwo zwithu zwo mu vhaisa nga maanḓa. Ndi dzi constraints dze vha vha nadzo. Nehemia 13 verse 28. Tshiṅwe tshi vhavhesaho nga nnḓa ha business, nga nnḓa tsho thoma ha challenge ya u vha na ḽiḓu ḽihulu, tshiṅwe ndi business ye a vha nayo na Tobia. Mara honoyu tshifhe muhulu, muḓulu wawe, Nehemia 13 verse 28, muḓulu wa Eliasibi, Grandson wa Eliasibi, o malana na ṅwana wa Sanballat. Ndi khou amba Muhoroni, ndi khou amba Mumoabite, vho malana. Ndi ri nga hafha hu na business relationship na Tobia. Tobia o dzhena ḓuluni, o dzhena hune ha fanela u dzula thundu ya nnḓu khethwa, hu vho dzula muthu Tobia. Nga thungo muḓulu wawe o malana na Sanballat, ṅwana wa Sanballat Muhoroni. Kha vha vhale Nehemia 13 verse 28. Vha nga i thoma haningei nṱha musi Nehemia vhaṅwe a tshi tou vha undudza, a tshi tou vha fara na nga dzindebvu, a tshi tou vha undudza nga u dinalea. Ndi heyi correction ine ra khou ḓa khayo, C number 11 correction, Nehemia 13 u bva afho kha 23 u swika kha 31. Vhone vha wana tshifhinga vha vhale, vha ḓo vhona correction ye Nehemia a enda a tshi ita na vhuṱungu he a vhu pfa a tshi khou amba na vhathu. Ende tshine tsha khou vhavha, u khou amba vhaṅwe vhavho ndi vhotshifhe vhahulu, ndi vhaḓuhulu vha vhotshifhe vhahulu. Zwino tshithu tshine tsha vhavhesa nga maanḓa ndi vhutshinyi ha vharangaphanḓa na vharangaphanḓa vha sa khou londaho miṱa yavho na vhana vhavho. Hu vha na constraint nnzhi, hu vha na correction nnzhi dzine dza fanela u itiwa. Ende tsho u fhedzisela C12 consequences vhahashu ndi uri hu vhe na kereke yavhuḓi yo tsheṱiwaho zwavhuḓi. Arali vhurangaphanḓa ha sa vha havhuḓi na miṱa yavho na vhana vhavho, ndi zwone zwine qualification ya murangaphanḓa ndi ya uri arali a sa kona u vhusa muṱa wawe zwi vha thaidzo nga maanḓa kerekeni, ngauri u fhaṱa kereke hu zwi konḓa hanefho. Vhashu ro amba nga Nehemia 3 verse 1 ri tshi khou amba nga Eliasibi, ri tshi khou amba nga tshifhe muhulu we a vha tshi fanela na ngoho u ita hedzi dzi C dzoṱhe vha zwi pfa uri ndi dza 12, ndi khou amba u fhedzisela ngadzo. U compiler list vhahashu, consecration u hangula nnḓu, u ḓisa aḽeṱare, u ḓisa tshanduko, u ḓisa zwidzimu, compass, u ḓisa direction, u ḓisa tshedza, consistency, u ḓisa maitele one a aḽeṱare u ya nga Mulayo wa Mushe, cooperation, u ḓisa tshumisano. Nangoho yo vhonala Ezra a tshi shuma na vhaṅwe vhotshifhe na vhotshifhe vha tshi shumisana kha u fhaṱa khoro ya dzinngu. Capacity, hu fanela u vha na vhanzhi vhane vha fanela u guda, vhaṅwe vha tshi guda specially vha sa iti muṅwe mishumo, vha si na buḓo, vhaṅwe vha tshi ḓi guda nga iṅwe nḓila, uri hu vhe na coaching, hu vhe na u funziwa, hu vhe na construction, hu vhe na tshanduko ine ya ḓa. Mara vhashu hu na dzi challenges, ri khou zwi vhona arali tshifhe muhulu a vho funa thundu dza ḽino shango ndi thaidzo, ro zwi vhona kha Nehemia 3 verse 20 na 21. Na dzi constraints vhahashu hune mufunzi, tshifhe muhulu, a ḓidzhenisa kha mabindu na Tobia. Nehemia 13 1 u swika 9. Constraints vhahashu hune a tendela muḓulu wawe a tshi malana na ṅwananyana wa Sanbalati muhoroni. Nehemia 13 verse 28. Correction ya ṱoḓea vhahashu. Vha vhona Nehemia a tshi tou ndudza na vhaṅwe a tshi vha fara na nga dzindebvu hedzi. Kha vha vhale Nehemia 13 23 u swika 31. Consequences ndi dza uri risipi yavhuḓi yo fhaṱa kereke ndi musi na vhurangaphanḓa vhu tshi sedza miṱa yaho uri yo imisa hani uri ri kone u ṋea tsumbo yavhuḓi kha vhaṅwe. And ndi zwone zwine murangaphanḓa kha Titus na Timothy hapfi u fanela u kona u ranga muṱa wawe zwavhuḓi. Zwino vhashu ndi yone nḓila ine ra nga kona u fhaṱa kereke ya Muṋe washu and ndi zwone zwe hetshi tshipiḓa tsha zwine hetshi tshipiḓa tsha khou ri humbudza zwone. Zwino vhashu ngavhe Mudzimu a tshi ri farisa uri ri fhaṱe kereke ya Muṋe washu, ri fhaṱe thembele ya Muṋe washu nga u ri ri vhusiwe roṱhe nga ipfi ḽawe na nga Muya wawe. Ri tende Yesu Kristo a tshi vhusa kereke yawe a tshi i shandukisa. Ndi musi ro tenda u shumisana nae, ro tenda u shumisana na vhaṅwe. Amen. Vhashu kha ri bvele phanḓa na uri musi zwino ri tshi khou fanela u ita thabelo ri imbe luimbo lwa 188 Ri imbe 1, 2 na 3. 188. Hedzi mbilu vhahashu. Hedzi mbilu kha dzi pfane vhathu kha ri funane vha Murena kha ri pfane zwanḓa kha ri konane nga Murena Muṋe washu ene o ri felaho e ri funane nga tshashu ene ri mu funevho vhana vha mukhathutsheli no zwi pfa iḓani ya kani dzashu dzi sa fheli kha dzi fhele henefha nga u pfa na Murenani nga lutamo lukhethwa zwi tshi konḓa rabelani mbilu dzanu dzi vhe ntswa ri miraḓo yawe roṱhe na ri nga fhambanana ṱhoho ino vhusa vhoṱhe a si ene Yesu na ri vhathu elelwani ngwana yo ri felaho ri vhathihi nga khonani nthihi yo ri funaho. Kha ri rabele roṱhe nga thabelo ye Murena a ri gudisa, ri ri, Khotsi ashu wa ṱaḓulu, dzina ḽau ḽi khethwe, muvhuso wau u ḓe, zwine wa funa nga zwi itwe fhano fhasi vhunga zwi tshi itwa ngei ṱaḓulu. Vha ri fhe ṋamusi vhuswa hashu ho linganaho, vha ri hangwele milandu yashu, vhunga na nṋe ri tshi hangwela vha re na mulandu kha riṋe. Vha si ri ise mulingoni, hone vha ri phuluse vhuvhini, nga u vha muvhuso ndi wau, na maanḓa, na vhurena, nga hu sa fheliho. Amen. Kha ri bvele phanḓa na luimbo lwonolu u swika hune lwa guma, ri koneha u humbela mashudu ane a bva ha Muṋe washu ri yo tshila nga mulalo. Kha ri mu tevhele roṱhe, kha ri ṱuṱuwedzane u pfa Yesu misi yoṱhe. Vhathu kha ri funzane u takadza Yesu washu, kha ri pfa. Ndo ri vhofhekanyaho zwe Murena a zwi amba, hu si vhe a hangwaho, hu si vhe na ano lamba fhungo ḽi mulayaho. Muṋe washu wa vhuwavho, funza vha u funaho, vha funane vhonga tshavho. Ndiwe wo ri vhudzaho we zwine nda laya zwone, ngei ndaela yanga, funanani vhani vhone, ni vhafunziwa vhanga. Kha ri ṱanganedze mashudu u bva hafha ri yo tshila nga mulalo. Yehova Mudzimu a vha shudufhadze, a vha linde, a vha lavhelese tshifhaṱuwo tshawe tsho tsha, a vha khathutshele mbilu. Yehova Mudzimu tshifhaṱuwo tshawe a tshi livhanye navho, a vha ṋee mulalo. Vhafunwa nga Muṋe washu Yesu Kristo, tshilidzi tsha Murena washu Yesu Kristo na lufuno lwa Mudzimu Khotsi ashu kha zwi vhe kha vhone vhoṱhe, nga maanḓa na u shuma ha Muya Mukhethwa mbiluni dzavho, matshiloni avho, zwino u swika nga hu sa fheliho. Amen. Mudzimu a vhe navho. Ri khou livhuwa vhafumakadzi, ngavhe Mudzimu a tshi vha farisa tshifhingani hetshi tshine vha vha khatsho.